Jogu finál amigavel ACCTO entre ekipa All Star hala'o jogu kontra ekipa Timor United ne'ebé hala'o iha Kampu Demokrasia Dili sábadu kalan ne'e. Primeira parte ekipa rua tun ho espíritu vontade jogu ne'ebé mak diferente tebes, hodi halo lansa no kontra-atake ba malu liuhusi bola ain ba ain, nune'e liu de'it minutu balun ekipa adversáriu All Star komesa muda ritmu jogu, konsege fura uluk golu rua tutuir malu ba ekipa Timor United, hodi muda kuadru skor sai ba 2 a 0. Nune'e jogu kontinua manas, ekipa adversáriu Timor United lakohi lakon espíritu vontade jogu hodi aproveita tempu fó presaun ba ekipa All Star, maibé la rezulta golu. Maske nune'e jogu kontinua la'o ho tensi ne'ebé aas, ekipa Timor United aproveita oportunidade halo atake ba ekipa adversáriu All Star, maibé la iha nafatin golu ruma mak atu akontese, tanba defeza husi ekipa All Star nian maioria sólidu tebes hodi salva bola. Ho skor 2 a 0 ne'e obriga ekipa All Star muda estratéjia jogu no tenta atu aumenta tan golu, maibé difisil tebes tanba hetan atake maka'as husi ekipa Timor United, nune'e mantein to'o termina jogu primeira parte remata. Hafoin ekipa rua deskansa tiha minutu balun tama fali ba jogu segunda parte, ekipa rua komesa halo mudansa ba tékniku no halo substituisaun ba jogadór, nune'e ekipa All Star maioria domina jogu, aumenta tan golu rua tutuir malu ba ekipa Timor United, hodi muda kuadru skor sai ba 4 a 0. Ho skor 4 a 0 ne'e ekipa Timor United hasa'e tan sira-nia espíritu vontade jogu no tenta atu marka tan golu, maibé difisil tebes tanba adversáriu ekipa All Star la fó fatin. Nune'e jogu kontinua manas, ekipa Timor United tenta fó presaun no iha duni rezultadu konsege marka golu ida liuhusi asaun xutu bola penalti ba adversáriu All Star hodi muda kuadru skor sai ba 4 a 1. Rezultadu ne'e fasil liu ba adversáriu All Star, maioria domina jogu, konsege aumenta tan golu ida ba ekipa Timor United hodi muda kuadru skor sai ba 5 a 1. Maske nune'e atu termina jogu ekipa Timor United hetan tan oportunidade aumenta tan golu ida liuhusi asaun xutu bola penalti ba adversáriu ekipa All Star hodi muda kuadru skor sai ba 5 a 2. Nune'e atu termina jogu segunda parte remata sorte di'ak ba ekipa All Star, aumenta tan golu ida ba adversáriu Timor United hodi muda kuadru skor sai ba 6 a 2, mantein to'o termina jogu segunda parte remata vitória ba ekipa All Star. Entretantu, tuir tabela klasifikasaun jogu amigavel ACCTO tinan 2026, lidera husi ekipa All Star maka tuur iha klasifikasaun primeiru ho pontu 7 husi jogu tolu, manán rua, empata ida no lakon zero. Segundu klasifikasaun okupa husi ekipa Timor United ho pontu 6 husi jogu tolu, manán rua, empata zero no lakon ida. Terseiru klasifikasaun okupa husi ekipa Cristo Rei ho pontu 4 husi jogu tolu, manán zero, empata ida no lakon rua. Kuartu klasifikasaun okupa husi Umanain ACCTO ho pontu 0 husi jogu tolu, manán zero, empata zero no lakon tolu. David Gonçalves, GMN.